Eish, hayi ke what up YouTube, it's a boy elweni ke ubhotyana zingoprank uhlezi man zamxelela umjida ba okay i-account yakhe yaku-TikTok ndiyidilithile ngemistake yabo ingxaki umjida i-account yakhe ibilapha ibisefonini yam so beqala uloga apha efowunini yam enza ezayo izakhe zika-TikTok so ke zamxokela ke phaa ndithi ndiyidilithile ke i-account yakhe bo otherwise masiyeni phaa man. Guys ke sesilapha ngokohlezi yabo Twani ngofethu cofa ikamera neni kalo fethu ubone ndinazama man ubetha ii-vlogs bone It's a wow. You're coming in, but I've got ezintsha bone kutshintshe kumani yabo ngifuna uba ngathi kusebone akwezweni fun abantwana fethu mna bahoyi nobahoyi i-TikTok account yakho yhu ndiyayazi le fethu yho kaloku ubone sesikhamera sibekele kude dala kwakungena kwi-TikTok andisanadatha nje iWi-Fi lapha kungayibhatalwanga yho hayi yebhet fethu mani khona ngifuna uxelela yona fene qha awukho nahali shem ndiyacinga ngokuba awuzuyithanda fethu and nam fethu ubone I think fethu ndongo leyo fethu like fethu mistake fethu nam beningazange ukuba okay ndibe leyo fethu mistake fethu like nyhani fethu mistake fethu hayi qiningela TikTok wena TikTok ndiyachazela nje uba ndigcwele dala wesiba jonga fethu ndifuna ungena phaa khona ividiyo ndifuna ihlabele njengoba kuyipiyano ndifuna iposta la vidiyo phaa qha andinadatha uhlabele naleya sasithaba kuyipiyano but ke fethu mistake man uthini nje imistake yanomtyeli okanye fethu nemedi yam phofa njoli man fethu twani fethu like fethu ne ngakwazi phinde uyiqalele fethu ndiyacela man ngakwazi phinde uyiqalele phinde yabo wena uba sitye like sizophinda upophe ndiyakwazi Facebook hayi funa ndikunika khona kaFacebook fe na fethu yho na fethu I think fethu iza kuphambanisa le nto so I don't think uba okay ndingaxelela like ngaske fethu ndixelele efowunini le way but ke kuba sesilapha fethu asizuthini yabo funeke ndixelele and yayazi bos i-account yakho isefowunini yam so akona nto ke phaa kaloku ndifakela vidiyo yethu yokuqala yabo so fethu ke ngoku fethu andiyafa ndiyaba ndayibeka njani fethu serious fethu ndiyatha fethu twani serious fethu ayifuna ube kudlalwa ngayo fethu ndithenga lo fethu and then feba ndakuxelela iza kuphambanisa fethu nawe fethu ndiyatha kaloku sibisima ngayo man like fethu mna andijoli ayo wena uyajola nemedi yam app ubona mna mthize ndiye phaa kuye for TikTok video unosipost ividiyo kuTikTok boqanda then yonke fethu iweyi wena cabino TikTok udala account fethu bekinazibona phaa nee-followers zakho ingathi ziko-17 nto ungathini ke xa unoluza laa account mhlawumbi umntu ayidelite ungathini
Ngamqhekeza like one. Yebo. Yo. Qoyitha. Qoyitha uyofethu menzela nyani. Yo, hayi. Yo, ngamqhekeza mfana. Beta velo. Menzela. Haya. Uqale ngalula account ikhulise nzima le. Yeah, ndikhulise nzima nyani mfethu. Since last year. Last year I mean, but I have to tell you all the way, fit man. Mfethu yona ngicela. Ndawazi fethu akunondenzela ikazi fethu. Nakwenzeka fethu. So awulokho efonini yami ngipage yakho TikTok manje. Khona. Yabo. So fethu Postile ba. Andizipostanga fethu. So fethu yeah. Theater joy ngilenzele. Kalo fethu ne. Phaya bengicima ndiposta ivideo yami like bendike nenza ivideo pha. Bengicima ndiposta yami ivideo yabo. So ngoku pha kwakho indawo ebhalwe delete yabo. So fethu mina ndiyacimba hayi ndiza delete ile nto uza fethu ivideo kanti ko delete page fethu. Hala fethu. Delete page yami. Hala Cut. cela mfethu. Athi bena yakutshintsha le time ibe idatha ngene fast. Blocked. Buta una data nje mfethu. Ifethu nsenoni. Yabo fethu. Like fethu ndaxelela imistake nje. Moshi vlog yami le nto ngoyi-light hey. Nsenoni ngufethu. Mfethu nyani fethu andidlali mfethu. Like yeyana ne bensenze ivideo yami. So ndacima ndiposta kweyami ipage. So xa le video ndayibona iyahlehiza and iquality ayikho right. Yabu. Sorry. Wala account yami fethu. Account yami 11 nami engayenza masibona mfethu. Ndibone into ebhale delete pha. account yami fethu. Awungalili mfethu ndacela man. Walili mfethu. Guys, yo. Account yami fethu. Ayonhlekisa le. Account yami fethu. Ngacela futhi. Account yami fethu. Ngacela futhi. Account yami fethu. Ngacela futhi. Ifethu account yami fethu. Mfethu ngacela mfethu. Ifethu account yami fethu. Ngacela mfethu. Account yami Oyi mfethu ngacela mfethu. Ngacela futhi. account yami fethu. Ngicela Nona account yami. ngacela futhi. Ngicela nona account yami. Awufuna nona account yami fethu. Ufuna nona account yami. Ngacela mfethu. Ufuna nona account yami fethu. Ngacela futhi. Ufuna nona. Fethu. Ngacela. Sama yonke le vlog Ngacela yami futhi. kume fethu ekhaya. Ngacela Sama futhi. yonke le vlog Ngicela ekhaya futhi. fethu. Ngicela Ekhaya. Account yami. Ngacela. Account yami fethu. Ngacela mfethu. Account yami. Ngacela Ngicela mfethu. le yakho ekhaya. Ngacela mfethu. Cima zwi zakuphuma apha fethu. Fethu nana fethu sisuka kude Ah. futhi. Cima le yakuphuma kubaya. Asinojika asicima fethu. Asinojikelana fethu sekunje fethu. Haya jikela nawe fethu vaya fethu ekhaya fethu ufuna uphile kubona apha fethu. Ngacela Sokwenza fethu. njani nokuqalisiwa neno. Fethu vaya. Jonga fethu bethi blocked fethu apha jonga fethu. Ndayazi fethu. Sorry fethu. Fethu vaya mana apha fethu. Vaya fethu ekhaya fethu. Hayi fethu man ndacela fethu. Vaya fethu ekhaya. Ndacela fethu. Vaya fethu ekhaya. Ndacela fethu. Like ndiyakuxelela nje bingento bendifuna ukuyenza lena fethu. Yonke le nto ithanda. Bingento endifuna ukuyenza. Vaya fethu. Vaya fethu sizondisa vaya fethu. Ndacela fethu bingento ofuna uyenza. Vaya fethu. Fethu mahlale kahle fethu uyayazi nje ungakwazi uyiqalela uphinde uyenze le fethu. Fethu ungivulela ntoni umnyango fethu andizuphuma fethu. Andizuphuma fethu. Fethu bingento endifuna uyenza fethu yena fethu. Nami fethu andifuni silwe man kanixolele fethu.
Feta funa udibanise nawe mina fethu. Ndidlala ifrenki man. Fethu It's a wow. Ndidlala ifrenki. Yenze okwami ndiyakwazi iphindele ilewisi nayo ndidlala ifrenki. Hayi serious. Hayi kale ifuna ulungisa efonini yam mfowethu. Hayi yawo nje bese inkritsha ndidlala ifrenki. Hayi ndadlala. Umjida besethukile bafowethu. Umjida ndikritsha apha mfowethu. Enkritsha apha umjida mfowethu. Ya ke guys iyaphela ividiyo ngoku. Okay guys man ngicela ni-subscribe man kwi-page yami. Ayazi sihlunike babhutyana. Iyo zizo zinitsi zipha bacela ni-subscribe man ndifuna nje fika phaa ku-250 ndiyakhona kodwa yabo sazokhupha ezinintsi iiprenki man.